Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, zdat tewwurt n unnar umenzu n novembre, akka tettwalim. Acḥal ayagi, 3 cchur ayagi tura, ulac lɛeb, ulac urar. Dakini, mi d-yeffeɣ leḥcic zdat tewwura. Akka tettwalim leḥcic dakini. Wara iḥuccen, awi-d wara iḥuccen dakini. C'est la preuve belli ɣelqen le stade akken yettlaqa. Le 1er novembre. Yuli-d leḥcic. Leḥcic. Akka tettwalim dakini. Voilà. C'est un peu, hein? Ça explique le Covid dakini. Donc, rziɣ-d ar dakini. Rziɣ-d ar dakini, nniɣ-as ad wen-id-nawi kra n ttṣawṛa akini. Srid deg umkan. Di ṭṭiṣ, di tfas, di confinement. Nettraǧu diɣenni, amek i s-qqaren, ttawil akini usiweḍ, nettraǧu ad yefteḥ. Neḍmeɛ ad yefteḥ s lɛejlan, isellek aṭas lɣaci. Ben, voilà, yeḥbes acḥal ayagi, ncallah ad t-id-rren s lɛejlan. Voilà, aql-aɣ zdat n unnar umenzu n novembre, akka tettwalim. Srid, c'est en direct. Ad wen-iniɣ ttiɛad ɣef 9:30 ass-akini, bac ad d-nawi yiwen srid, micro ouvert, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.